Tema diambi aku ari ayat ke 40. Ya, ayat ke 40. Aram kitai macha ayat ke 40 aja, ya. Satu, dua, tiga. Ko Jesus bejaku enggau iya, Kati aku enda udah madah ke nuan? Enti nuan arap, nuan deka meda mulia Allah Taala. Enggau sapa Jesus bejaku tu? Jesus bejaku enggau Martha. Enti nuan arap, nuan deka nama? Enti nuan arap, nuan deka meda mulia Allah Taala. Ya, nuan deka meda mulia Allah Taala. Lalu bacha ngambika kitai nemu latar belakang iya. Utai ti nyadi maya tu iya nya Lazarus mati. Lazarus bisi menyadi dua iku ti benama Martha enggau Maria. Okey. Ti benama Martha enggau Maria. Jesus madah ngagai bala murid iya, kita ulih macha nya ba bab ke sebedau nya ya atau ke ba pun nya, pun bab Ba 11 nya. Jesus madah ngagai murid iya, Lazarus tinduk. Lalu pia mega Lazarus um, ba ayat ke-1 ku macha ngagai kita dia, nyadi bisi siku lelaki ti benama Lazarus ti diau di Betani kena sakit. Betani nya sebuah tumpuk rumah ti endur Maria enggau menyadi indu iya benama Martha diau. Ayat kedua, Maria nya ngiri minyak wangi ba kaki Tuhan Lalu lalu ngendas kaki iya ngena buk iya menyadi laki iya Lazarus ti kena sakit. Okey. Ayat tiga. Seduai menyadi mesan ke Jesus munyi tu, Tuhan, pangan ti dikerindu nuan kena sakit. Ayat empat. Kena lebuh Jesus ninga pesan nya, iya bejaku, ku iya, Penyakit nya enda ngasuh Lazarus mati. Utai nya nyadi dikena ngemesai ke mulia Allah Taala ngambika nama Allah Taala tau dikemesai ketegal iya. Okey, perati ke leka jaku nya, Jesus nyebut ngagai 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 murid iya, ngagai orang ti mai pesan, Lazarus enda mati. Sebut, Lazarus enda mati. Okey, penyakit nya enda mai pemati ngagai Lazarus. Tang nama utai disebut Tuhan Jesus nangkanka nya? Utai ke sebut iya, utai nya nyadi dikena ngemesai, dikena ngemulia ke Allah Taala. Nama utai ti kenu ke Tuhan Jesus dah? Sambung iya. Jesus rindu ke Martha enggau menyadi indu iya lalu baka nya mega iya rindu ke Lazarus. Lebuh iya ninga berita ti madahka Lazarus kena sakit, iya agi diau dua hari dia. Udah nya ku iya bejaku enggau murid iya, Aram kitai pulai ngagai menua Judah baru. Ku ku sida murid bejaku enggau iya, Pengajar, apin bangat lama orang Judah deka nuku nuan enggau batu. Nama kebuah nuan deka berunding deka pulai kia baru? Ku Jesus. Sehari bisi 12 jam enda pia. Nya alai enti orang bejalai dalam siang, iya enda tesangkut laban iya meda penerang dunya tu. Tang enti iya bejalai dalam petang, iya tentu teterap laban dalam iya nadai penerang. Enti kini, enti bejalai dini malam hari tentu deka nama? Tentu deka tersangkut. Okey. Tersangkut ka? Enti enti bejalai malam hari tersangkut. Enti bejalai siang hari enda iya tersangkut. Okey. Tang enti iya okay, ayat ke 11 Jesus nyebut nya lalu nampung baru pangan kita Lazarus udah tinduk. Tang aku deka kin lalu ngerak ke iya. Nama kenu ke Tuhan Jesus? Pangan kita ngagai sapa sapa bejaku? Ngagai sapa Jesus bejaku? Ngagai murid iya. Pangan kita udah nama? Udah tinduk. Kati nya amat tinduk? Kati nya amat tinduk? Enda, mati. Okey, tang Jesus meda nya ukai mati peda mensia, nya mati mati tubuh. Ku sida murid iya, enti iya tinduk Tuhan, iya tentu deka gerai. Tang reti ku Jesus nya Lazarus udah mati. Dalam runding sida, ngumbai Lazarus amat tinduk. Nya alai Jesus lalu terus madahka sida, ku iya, Lazarus udah mati. Tang ketegal kita, Aku berasai gaga laban aku nadai dia. Nya alai kita deka arap, aram kitai mansang ngagai iya. Aram kitai mansang mansang ngagai iya. Thomas ti dikumbai ti ti di dikumbai sapit bejaku enggau sida ti sama murid ku iya. Aram kitai bela enggau pengajar ngambika kitai bela mati sama enggau iya. Aa. Okey. Jaku iya, aram kitai bela enggau pengajar enggau pengajar ngambika kitai bela mati sama enggau iya. Utai ke faham iya nyelai agi.